Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сырӕзтыл ӕвддӕсазы сӕххӕсты цытӕн арӕнхъахъхъӕнджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Истори бахъахъхъӕныны нысанӕн Знауыры районы байгом кодтой ног цыртдзӕвӕнтӕ. Тох кӕны карздӕр, уагъд ӕрцыд телепроект «Кафты ӕрдӕгфинал». Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы управленийы службӕгӕнджытӕн. Управленийы сырӕзтыл ӕвддӕсазы сӕххӕсты боны цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта къорд арӕнхъахъхъӕнӕджы. Президент Гаглойты Алан хайад райста Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сырӕзтыл ӕвддӕсазы сӕххӕсты цытджын мадзалы. Паддзахады сӕргълӕг арфӕ ракодта арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн ӕмӕ ветерантӕн ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад хъахъхъӕныны хъуыддаджы сӕ архайдӕн цы нысаниуӕг ис, уый. Поздравляю вас с 17-й годовщиной со дня образования пограничного управления ФСБ России в Республике Южная Осетия. Служба на государственной границе – это одна из важнейших и самых ответственных сфер обеспечения безопасности. От вашего профессионализма, стойкости и готовности зависит главное – безопасность государства, спокойствие граждан, стабильность и порядок. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон арӕныл службӕ у сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй иу ӕмӕ комкоммӕ дӕр баст у ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад ӕмӕ национ цымыдистӕ хъахъхъӕнынадыл. 30 апреля 2009 года было подписано соглашение между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией о совместной охране государственной границы. Это стало точкой отсчета. Была выстроена четкая системная работа. Работа, которая доказала свою эффективность. Результат – надежно защищенная граница и безопасность граждан. На протяжении 17 лет сотрудники пограничного управления ФСБ России надежно выполняют поставленные задачи. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацӕугӕ азты цыд ӕнтыстджын ӕмӕ ӕнгом куыст ӕмӕ фадат радта паддзахадон арӕныл ӕбарадон архайдтытӕ ӕмвӕзад фӕныллӕгдӕр кӕнынӕн. Мы видим результат вашей работы. Благодаря бдительности, высокой выучке и слаженному взаимодействию уровень противоправной деятельности на границе сведен к минимуму. Это означает, что государственная граница надежно защищена, а вместе с ней вся республика и ее граждане. Вы несете службу в условиях повышенной ответственности, требующих максимального внимания, выдержки и самоотдачи. Каждый день подтверждаете, что способны эффективно противостоять современным вызовам и угрозам, обеспечивая мир и стабильность на Юго-Осетинской земле. Президент ма банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы дӕлхӕйтты ӕхсӕн ӕмархайды бӕрзонд ӕмвӕзад. Уый фӕрцы ӕрвылбон дӕр скъуыддзаг цӕуынц вазыгджын ӕмӕ бӕрнон хӕстӕ. Южная Осетия и Россия связаны не только межгосударственными соглашениями, но и общей историей, братскими узами и общей ответственностью за будущее. Йӕ раныхасы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн историйы иудзинадмӕ. Как в годы Великой Отечественной войны пограничники первыми приняли на себя удар, так и сегодня воины Южной Осетии и России вместе выполняют свой долг, защищая справедливость, отстаивая наше общее будущее в зоне проведения специальной военной операции. Мы вместе победили фашизм в 45-м. Уверен, и сегодня очередная общая победа будет за нами. Йӕ раныхасы кӕрон президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ иузӕрдион службӕйы тыххӕй. Вы находитесь на передовой обеспечения безопасности. Благодарю вас за мужество, ответственность и преданность службе. За то, что вы на своем месте, там, где особенно важно быть сильным, надежным и верным присяге. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия, уверенности в завтрашнем дне, новых успехов в вашей ответственной службе. Во благо Российской Федерации и Республики Южная Осетия. С праздником вас, с 17-й годовщиной образования погрануправления ФСБ России в Республике Южная Осетия. Фӕссарӕн къуымтӕ бирӕ. Арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта управленийы сӕргълӕууӕг Вячеслав Карелин дӕр. С первых дней образования пограничного управления сотрудники выполняют задачи по обеспечению пограничной безопасности республики на государственной границе с Грузией. При этом в своей деятельности осуществляют не только функции по охране ее рубежей, но и являются гарантом мира, добра, спокойствия на осетинской земле, являясь надежным щитом, который стоит на пути террористической и экстремистской угрозы, различных провокаций на границе. От слаженных и эффективных действий пограничников двух государств, России и Южной Осетии, зависит стабильность и дальнейшее мирное развитие республики, что требует от всех нас максимальной бдительности, профессионализма и самоотдачи при выполнении воинского долга. Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл сабыр адӕммӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Гаглойты Алан арӕнгӕрон управленийы къорд кусӕджы схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны сабырад бахъахъхъӕныны фӕдыл службӕйы тыххӕй майдантӕ ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Кады грамотатӕй. Коцты Зӕринӕ, Гуырдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъдад у. Стыр ирон композитор Ӕлборты Феликсы райгуырӕн бонӕй 90 азы рацыды цытӕн Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта Ӕлборты Феликсы музыкӕ кӕй у нырыккон ирон культурӕйы бындур. Мадзалмӕ уагъд ӕрцыд зӕрдылдарӕн монетӕйы презентаци. Ууыл ис стыр композиторы хуызныв. Залы нӕ уыд сӕрибар бынӕттӕ, уыдысты дзы маэстроимӕ зонгӕ чи уыд ӕмӕ йӕ фыст уацмыстыл чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ. Зындгонд композиторы рухс ном ссарыны нысанӕн ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Ӕмбырд байгом Ӕлборты Феликсы фыст Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимны зӕлтӕй. Ӕрдзӕй рахӕсгӕ музыкалон курдиат, афтӕ фӕзӕгъынц Ӕлборты Феликсӕй. Уый ӕрмӕст музыкӕ нӕ фыста, фӕлӕ ма йӕ мургай ӕмбырд кодта иуыл дӕрддзӕфдӕр хъӕуты ӕмӕ абоны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕдта уникалон фольклор. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Ӕлборты Феликсы сфӕлдыстад у ахӕм бындур, кӕцыйыл ӕнцой кӕны нырыккон ирон культурӕ. Йӕ гениалон уацмыстӕ та сты ирон адӕмы цалдӕр фӕлтӕры царды иу хай. Сегодняшнее торжественное мероприятие посвящено особому событию. Мы собрались в этом зале, чтобы отметить 90-летие со дня рождения человека, создавшего целый мир музыкальных образов и мелодий, в котором живут уже несколько поколений народа Осетии. Написанная им музыка звучит в кинофильмах, в песнях и симфониях, во множестве различных мелодий. Большинство осетин, они знакомы с детства. Посвященный памяти Феликса Шалвовича Алборова торжественный вечер – это многие годы его творчества, сжатые до нескольких часов, чтобы вновь вспомнить жизнь в мире национальной музыки нашего выдающегося соотечественника. Его деятельность и заслуги перед искусством и перед народом Осетии многогранны и велики, как и его талант. Гаглойты Алан сӕрмагонд хъусдард аздӕхта Ӕлборты Феликс республикӕйы паддзахадон гимн кӕй ныффыста, уымӕ, ӕмӕ йӕ схуыдта композиторы сфӕлдыстады иууыл стырдӕр ӕнтыст. Мы чествуем память выдающегося композитора, которым создан один из официальных государственных символов, самое торжественное и самое значимое для нашей страны музыкальное произведение – государственный гимн Республики Южная Осетия. Композитора, которому было дано услышать душу своего народа и превратить ее в звук. Можно написать сотни симфоний или опер, можно войти в историю музыки, но написать мелодию, при звуках которой в торжественные, самые великие минуты что-то побуждает людей вставать, это, наверное, особый дар и особое благословение. Цытджын мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд Ӕлборты Феликсы номыл рауагъд цы зӕрдылдарӕн монетӕ ӕрцыд, уый презентаци. Монетӕ рауагъта банк Алани. Министерство культуры обратилось к нам с предложением выпустить памятную монету, посвященную Феликсу Алборову. И мы с большой радостью принялись воплотить данную монету, увековечить память выдающегося деятеля культуры, столь много сделавшего для классической музыки, для развития культуры осетинского народа, для становления государственности. Республики Южная Осетия. Фыццаг монетӕтӕ Национ банчы сӕрдар радта Ӕлборты Феликсы фыртӕн. Сегодня действительно знаменательное событие. И, наверное, не только потому, что мы отмечаем юбилей Феликса Алборова, а еще и потому, что на самом деле вот эта вот памятная монета, она собой олицетворяет то, что главное – память. Память человека, который достоин того, чтобы, как и монета, она жила в памяти народа вечно. Хочу еще раз поблагодарить Нацбанк Южной Осетии и лично президента Южной Осетии за то, что была оказана такая честь для меня лично, для моего брата, для нашей семьи, что была оказана такая честь в вашем лице, что эта идея была поддержана на таком высоком уровне. Ӕмбырды рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд композиторы ахуыргӕнӕджы куыстмӕ. Ӕлборты Феликс у республикӕйы профессионалон музыкалон ахуырады райдианы бындурӕвӕрӕг. Йӕ ном хӕссы Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндон. Я хочу поблагодарить всех тех, кто причастен к сегодняшнему празднику. Министерство культуры, которое подало идею к выпуску монеты. Национальный банк Республики Южная Осетия. Лично президенту. Благодарю вас и низко кланяюсь. Спасибо Феликсу Шалвовичу за то, что сегодня в Республике Южная Осетия есть музыкальное училище. А ведь, в принципе, оно не должно было быть здесь, потому что изначально обговаривалось Министерством культуры Грузинской ССР открытие музыкального училища, насколько я помню, либо в Хашуре, либо в Горе. Но вот какими-то, наверное, хитросплетениями Феликс Шалвович добился, чтобы музыкальное училище было открыто здесь. И по сегодняшний день, с 1968 года, мы несем с гордостью знамя, которое вот сегодня вы видите, слышите, мы все с вами творим. И я надеюсь, что мы не посрамим имя великого нашего композитора. Цытджын ӕмбырд уыд юбилейон мадзӕлтты кӕронбӕттӕн, фӕлӕ Ӕлборты Феликсы музыкӕ республикӕйы хъуысы ӕрвылбон. Осетия, знаю наследие, ты мой причал и покой. Мое наследие, песня воспетая, как же горжусь я тобой. Поезд пошла, Ӕлборты Феликсы мадзӕлттӕ ӕрмӕст зӕрдылдарӕн не сты, композитор кӕй ныффыста, уыцы нотӕтӕй алкӕцыдӕр дарддӕр дӕр хъуысы йе мбӕстӕгты зӕрдӕ ӕмӕ нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны, ӕцӕг аивадӕн цӕй стыр тых ис, уый. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны фӕнд кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инфраструктурӕ саразын, цӕмӕй ног инвестициты фӕрцы арӕзт ӕрцӕуой егъау проекттӕ. Уый тыххӕй Кавказаг инвестицион форумы фехъусын кодта хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат. Хуссар Ирыстоны стендмӕ бацыдысты Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин, Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды министр Максим Решетников ӕмӕ Абхазы президент Бадра Гунба. Кавказаг инвестицион форумы Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны стенд. Хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат ын бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ ӕппынӕдзух хъусдарды тыххӕй. Радзырдта ма инвестицион проекттӕй сӕххӕст кӕныныл ӕмвӕзадтыл кӕцытӕ сты, уыдон тыххӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ инвестицитӕ ӕрбакӕныны нысанӕн сӕ дарддӕры плӕнттыл. Такие проекты, как изготовление камнепереработка, переработка леса, бука, у нас изготовление базальтового шнура. И в текущем году вот мы реализовали вот такой концепт на высоте 2000 метров, где производится такая вода, мы должны, мы элитно будем производить и поставлять в Российскую Федерацию, а также в другие страны. Живая вода. Живая вода с pH 6,3%. Также мы представили вот новую экспортную платформу, которая с удовольствием расскажет. Это поддержка экспорта в Российскую Федерацию производителей Республики Южная Осетия. Хуссар Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Таймураз Гогинов банысан кодта, зӕгъгӕ, ног фӕзуат сӕйраджыдӕр арӕзт цӕуы Хуссар Ирыстонӕй экспорт фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй дӕр. Активно развиваем свой экспорт в Российскую Федерацию. Для нас российский рынок является основным и главным, куда мы ориентированы. И для увеличения экспорта мы вот создали национальную экспортную платформу. Это цифровая система наподобие одного окна, принципа одного окна, где все экспортеры, любой экспортер может прийти и получить ответы на все возникающие у него вопросы. И также мы планируем усиление нашего экспорта в Российскую Федерацию. И хотелось бы, конечно, чтобы эта платформа, которую мы вот создали, сделали, чтобы она впоследствии интегрировалась в российскую цифровую систему и переросла в цифровой экспорт. Это наша такая суверенная такая платформа. И мы хотели бы, чтобы вот стали тоже одним из узлов торговли и прослеживаемость товарооборота тоже была прослеживаема. И югостинские товары также попали вот в эту цифровую систему, в цифровой российский экспорт. Вот такую цель мы преследуем, создавая вот эту платформу. Тадтаты Дзамболат банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон фӕнд кӕны ӕмбӕлон инфраструктурӕ саразын, республикӕйы территорийыл егъау проекттӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ инвестицитӕ ӕрбакӕныны нысанӕн. С текущего года мы реализуем новую программу, Михаил Владимирович, 25-30. Значит, распоряжение президента Российской Федерации Владимира Путина подписано распоряжение о том, чтобы выделить до 10 миллиардов новых льготных кредитных средств для того, чтобы реализовать на территории республики новые инвестиционные проекты. Мы такой уже запустили на территории республики. Надеюсь на вашу поддержку, на вашу реализацию этих Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо. Хуссар Ирыстоны стенд бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетников дӕр. Тадтаты Дзамболат ын фенын кодта национ экспозици ӕмӕ йын бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. В этом плане, что спасибо, что Абхазы президент Бадра Гунба дӕр бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны стенды ӕмӕ ӕфсымӕрон республикӕйӕн загъта размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстон хайад райста форумы хъуыддагон программӕйы дӕр. Уый фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны делегаци фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаровимӕ. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой бирӕнымӕц фарстыты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат ма хайад райста Кавказаг инвестицион форумы пленарон рабадты дӕр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъды абон. Хӕстон кады музей гом ӕрцыд Цхинвалы фӕндзӕм скъолайы. Уым равӕрдтой документтӕ, ордентӕ, майдантӕ ӕмӕ уӕды рӕстӕджы ӕфсӕддон дарӕстӕ. Банысангонд ӕрцыд музейы руаджы рӕзгӕ фӕлтӕр фылдӕр кӕй базондзысты. Советон Цӕдисы хъайтар Мамсыраты Хадзы-Умары номыл Цхинвалы фӕндзӕм скъолайы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд хӕстон кады музей не мзӕххонты хъӕбатырдзинады фӕдыл ӕмӕ легендарон развӕдсгарӕджы историйыл. Скъолайы бӕстыхайы раззаг сисыл дӕр нывгонд ис Мамсыраты Хадзы-Умары хуыз. Йӕ номыл скъолайы кӕрты бронзӕйы цыртыл церемонийы хайадисджытӕ сывӕрдтой дидинтӕ. Хайад дзы райстой горӕты администрацийы къухдариӕгад, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, скъолайы коллектив истори бахъахъхъӕныныл куыстой ӕгӕрыстӕмӕй республикӕйӕн уӕззау азты дӕр. Сегодня видите, что у нас большой проект 66 памятников на 67 миллионов рублей по всей республике Южная Осетия. И в этом плане мы, конечно же, должны сказать огромное спасибо президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. На самом деле, вот если говорить про пятую школу, это школа как уже музей. И очень важно, чтобы здесь преподаватели в самые сложные годы, в 90-е годы сохранили. Огромное вам спасибо. Огромное спасибо на самом деле. Если бы не было таких преподавателей в школе, и от имени президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева, я вам хочу сказать огромное всем спасибо. На самом деле вся республика это видит и ценит. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады фыццаг нымӕрдар Игорь Ратушняк арфӕ ракодта скъолайы коллективӕн ахӕм нысаниуӕгджын цауы фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Победили вместе проекты ххӕст кӕнын ацы скъолайӕн ссис иуыл ирддӕр цаутӕй сӕ иу. Потому что здесь так гармонично, так красиво произошло сочетание и традиционных элементов памяти в виде фотографий, в виде стендов, в виде бюста героя Советского Союза Хаджи Умара Мамсурова. И, конечно, этот просто бесподобный мурал, потому что практически каждый день, проезжая мимо пятой школы, мне очень сложно смотреть на дорогу, потому что мой взор всегда прикован к этому прекрасному произведению искусства, которое выполнено таких в современном формате. Поэтому я всех поздравляю, в том числе с грядущим 81-м юбилеем Победы. Хӕстон кады музей бакӕнын ӕрмӕст артефакттӕ ӕрӕмбырд кӕнын нӕу. Экспонатты хсӕн ис ӕцӕг документтӕ, ордентӕ ӕмӕ майдантӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс, стендтыл сты Уӕлахизы маршалтӕ, ӕфсӕддонтӕ, офицертӕ. Мы должны помнить, без памяти о прошлом нет будущего. Пусть этот музей станет местом, где мы будем учиться гордиться своей историей, понимать цену победы и воспитывать в себе характер настоящих защитников Отечества. Именно мы сегодня главные хранители этой славы. Уый у хъӕбатырдзинады азфыссынад, нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъӕбатыр ивгъуыдимӕ чи бӕтты, ахӕм таг. Уым алы фыстӕджы хуызист ӕмӕ ордены фӕстӕ дӕр лӕууы адӕймаджы хъысмӕт, кӕцытӕ стыр аргъӕй балхӕдтой уӕлахиз. Что касается Сталинградской битвы, вот тогда и наступает коренной перелом. И когда над городом нависла страшнейшая угроза, Сталин издает свой знаменитый приказ, приказ 227, ни шагу назад. Вот тогда и появляется больше духа у Красной Армии. Проект «Победили вместе» аив ӕмӕ рӕсугъдӕй равдыстой историйы традицион хӕйттӕ, нывтӕ, стендтӕ, цыртытӕ, афтӕ ма зындгонд развӕдсгарӕджы хуызист дӕр нырыккон хуызы. Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацийы рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ Знауыры районы хъӕуты цытджын ӕгъдауӕй бакодтой цыртдзӕвӕнтӕ. Уыдон ахъаз сты истори бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттынӕн. Уӕрӕхдӕрӕй народон репортажы. Уӕлахизыл 81 азы сыххӕсты цытӕн Знауыры районы реконструкци ӕмӕ ногӕй арӕзт ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕн цыртытӕ. Ацы сӕрмагонд проекты хӕст ӕрцыд проект «Победили вместе»-йы фӕлгӕтты ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины президентон грантты фонды хъӕппӕрисӕй ӕмӕ абон ам ахӕм цыртытӕй цалдӕр официалон ӕгъдауӕй гом ӕрцыдысты. Бехъмары астӕуккаг скъолайы кӕрты арӕзт ӕрцыд мемориалон комплекс Хӕстон сӕрибаргӕнӕджы нывимӕ. Объект бабӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ. Уыдон дидинтӕ сӕвӕрдтой цырты размӕ. Бехъмары цӕрджытӕ уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Уазӕг Хуыцауы уазӕг у. Мӕн Хуыцау хорздзинӕдтӕ срадта. Уӕ бинонтӕн, уӕ кӕстӕртӕн, нӕхъӕн Ирыстонӕн ӕй стыр Хуыцау зӕгъӕд. Абон нӕ районы мидӕг хорздзинад рӕзы, рӕсугъддзинад сырӕзти. Ай у нӕ история, нӕ фыдӕлты история. Мах хъуамӕ дарддӕр кӕнӕм рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй, цӕмӕй йӕ нӕ хъӕбултӕ, нӕ хъӕбулы хъӕбултӕ зоной, нӕ хистӕртӕ шы фӕндагыл рацыдысты, шы уӕлахиздзинадыл рацыдысты, ай хъуамӕ нӕ хъӕбултӕн дӕр зонӕм. Сымахӕн та стыр бузныг, афтӕ рӕсугъд мӕлы дзӕбӕхӕй кӕй фембӕлдыстут, ай тыххӕй. Благодарю вас за добрые пожелания. И хочу в ответ пожелать, чтобы над благодатной землей Южной Осетии всегда ярко светило солнце, небо было чистым, в садах пели птицы, мира и добра вашим домам. Хъӕуы цӕрджыты номӕй мадзалы организатортӕ бузныг загътой, ахӕм лӕвар сын чи бакодта, уыдонӕн. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы хъӕуӕй бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд фӕцыд хӕсты быдырмӕ, абоны онг сын хъӕуы цырт арӕзт нӕ уыд. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады фыццаг нымӕрдар Игорь Ратушняк банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ адӕмты кӕй иу кӕны иу истори, не ппӕт дӕр хӕцыдыстӕм фашистты ныхмӕ, цӕмӕй абоны кӕстӕртӕ цӕрой сӕрибарӕй. От имени посольства я всех благодарю вас за участие в этом проекте. Мы здесь видим один из прекрасных символов героического прошлого, которым мы обязаны своим настоящим и своим будущим. Я хотел бы сказать следующее, что для русского и для юго-осетинского народов слова «историческая память» — это не просто громкие красивые слова. Это то, что живет в каждом из нас, в сердце каждого взрослого, находящегося здесь, в сердце каждого ребенка, находящегося здесь. Это то, благодаря чему мы 80 лет назад были вместе в 2008 году и будем еще долгие-долгие десятилетия, столетия вперед. Я всех вас поздравляю с наступающей 81-й годовщиной Победы. Желаю вам, вашим близким и всему братскому народу Южной Осетии мира, добра и благополучия. Спасибо. Хуссар Ирыстоны Президенты Администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ацы иумиаг хъуыддагыл афтӕ зӕрдиагӕй чи бакуыста, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Уый банысан кодта, арӕзтады этаптӕ куыд ӕххӕст цыдысты, уый йӕхи цӕстӕй кӕй федта, стыр бӕрндзинад равдыстой, чи йӕ арӕзта, уыдон. Я вам хочу сказать огромное спасибо. Мы приезжали на разных этапах, когда готовился этот памятник и прилегающая территория. И мы видели, с каким уважением к своей истории его строили, с каким уважением относились и преподаватели, и руководство района. И поэтому я вам от имени президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева хочу сказать огромное спасибо. Сегодня здесь, кроме памятника, развиваются осетинские и российские флаги. И наша общая программа – это 66 памятников, называется реставрация 66 памятников во всех районах Южной Осетии, столице Южной Осетии, городе Цхинвал, называется «Победили вместе». Цырт байгом кӕныны кадӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон программӕ. Скъоладзаутӕ радзырдтой, Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы ирон адӕм цы хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыстой, уый. Бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой зарджытӕ дӕр. Фесӕфтис ӕнӕбӕрӕгӕй хӕсты, чи зоны, ӕдзард солдаты цырт искуы ис Карпаты Гоби хӕхты. Хъорнисы хъӕуы дӕр цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд хъӕуы центры цы цырт ис, уый. Ӕрвылаз дӕр ацы цырты размӕ ӕрбамбырд вӕййынц хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ ӕрымысынц, сӕрибар нын чи рхаста, уыдоны рухс ном. Ацы цырт дӕр реконструкцигонд ӕрцыд сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты. Просто жили страна. Наши дети боевые одина, их дорога. Знауыры районы ма цалдӕр хъӕуы цытджын ӕгъдауӕй байгом кодтой ноджыдӕр цалдӕр цырты. Цӕмӕй истори бахъахъхъӕд ӕрцӕуа, уый нысанӕн махӕй алчидӕр хӕсджын у сӕрибар нын чи рхаста, уыдоны ма рох кӕнӕм. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уагъд ӕрцыд телепроект «Кафты ӕрдӕгфинал», фӕбӕрӕг сты сӕйраг призыл чи итох кӕндзӕн, уыдоны нӕмттӕ. Алы командӕ дӕр финалмӕ ахызт фӕйнӕ ӕртӕ хайадисӕджы. Телепроект уагъд цӕуы президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Зындгонд ирон хореограф Быценты Геннадийы рухс номуарынӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд телерадиокомпани Иры хореографион проект «Кафты ӕрдӕгфинал». Йӕ нысан у ирон кафты дунейы ног курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын. Проекты хайад райстой республикӕйы хуыздӕр кафджытӕ, кӕцытӕ хуыздӕртыл нымад ӕрцыдысты сӕдӕгай хайадисджыты хсӕн. Ӕрдӕгфиналмӕ фӕндаг хуымӕтӕг нӕ уыд. Ӕппынӕдзух репетицитӕ, зындгонд хореографтимӕ куыст ӕмӕ змӕлд дӕр аивдӕр кӕнын. Хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой кавказаг адӕмты кӕфтытӕ, ахуыр кодтой техникӕ ӕмӕ артистизм. Гыццыл ӕрмӕсӕн кафджытӕн сыхырбадт нырма Ашы проекты тыххӕй куыддӕр фехъуыстон, афтӕ ӕрбасыдтӕн. Йӕ райдианы рыммӕ ном Ерынмӕ полуфиналы кафтӕн Чеченский. Мӕ куыд мӕ бон сси, афтӕ кафыдтӕн мӕ мӕ тыхтӕ равдыстон. Ацы сезон ӕвзонг кафджыты бахъуыд сӕ ахуыргӕнджытимӕ кусын ӕмӕ дыууӕ уникалон номыры бацӕттӕ кӕнын. Ӕндыгъд репетициты фӕстиуӕгӕн уыдон ӕрмӕст къахдзӕфтӕ аразын нӕ ахуыр кодтой, фӕлӕ ма традициты взаг дӕр. Ахӕм проекты исын фыццаг хатт хайад куы фехъуыстон ахӕм проекты тыххӕн, уӕд мӕ фӕндыди бавзарын мӕ тыхтӕм ӕрбасыдтӕн. Абон басыдтӕн полуфиналы онг ӕмӕ полуфиналы кафын чызджыты кафт. Ӕмӕ мӕн фӕнды зӕгъын бузныг ашы проекты организатортӕн. Стыр бузныг фӕнды зӕгъын мӕ наставникӕн Ӕрсойты Иренӕ, немӕ афтӕ кӕй кусы, амоны нын фылдӕр стӕртӕ. Сценӕйыл равдыстӕуыд алыхуызон жанрты бацӕттӕгонд номыртӕ. Хуыцаубоны изӕры та телекӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн аив ӕмӕ мидисджын номыртӕ фенын. Алы кафт дӕр уыд чысыл спектаклы хуызӕн зӕрдӕйы равг ӕмӕ удыгъӕдимӕ. Проекты хайадисджыты архайдӕн аргъ кӕны компетентон жюри, йе сконды ис зындгонд хореографтӕ ӕмӕ аивады къабазы архайджытӕ. Сӕ хӕс у ӕрмӕст курдиатджындӕрты равзарын нӕ, фӕлӕ ма ӕмбӕлон уынаффӕтӕ бакӕнын ӕмӕ хайадисджыты курдиат раргом кӕнынӕн баххуыс кӕнын. На рӕсугъд фестивал сӕхи кӕй зӕгъын ӕй джӕбӕхтӕ равдыстой. Уыдис нӕм кӕмӕдӕр та претензиятӕ дӕр, чидӕр хуыздӕр кафыди, чидӕр хивзӕрдӕр равдыста. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах сӕ тыхджындӕрты равзӕрстам ӕмӕ сӕ финалмӕ ауагътам дарддӕр. Хорз у мӕнӕн ахӕм проекттӕ ис, уый тыххӕй мӕ ацы проект дӕтты нӕ рӕсугъд гыццыл фӕлтӕр фӕсивӕдӕн дӕтты шанс, цӕмӕй йӕхи равдиса, йӕ кафт равдиса. Телепроект «Кафт» уагъд цӕуы Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорийы хъӕппӕрисӕй. Уарзон у телекӕсджытӕн. Проект ӕнтыстджынӕй уагъд кӕй цӕуы, уый бирӕбӕрцӕй баст у республикӕйы къухдариуӕгады рдыгӕй йын ӕххуыс кӕй цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн. Президент Гаглойты Алан стыр ӕххуыс кӕны проект бацӕттӕ кӕнынӕн ӕмӕ йӕ ауадзынӕн. Кӕд сценӕйыл финалмӕ ахизыны тыххӕй цӕуы карз тохтӕ, уӕд фӕссценӕ та иууылдӕр хӕцдзысты иумиаг хъуыдыйыл ӕцӕг аивад равдисыныл. Ам курдиатджын кафджытӕ ӕххуыс кӕнынц кӕстӕртӕн, амонджытӕ дӕттынц фӕстаг амындтытӕ. Ахӕм аивадон атмосферӕ фадат дӕтты алкӕцы кафӕгӕн дӕр райхӕлын сценӕйыл ӕмӕ равдисын йӕ курдиат. Ӕрдӕгфиналы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕбӕрӕг сты финалисттӕ дӕр. Ныр сӕ бахъӕудзӕн сӕйраг призыл тох кӕнын. Кӕронбӕттӕны сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты алы ахуыргӕнӕджы фӕйнӕ ӕртӕ кафӕджы. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджы стырдӕр фӕлварӕн. Финал уагъд цӕудзӕн 15 майы. Телекӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног хореографион номыртӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы дуэттӕ ӕмӕ кафты дунейы ног курдиатджын кафджыты фӕзынд. Гобозты Агуындӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 8, изӕры уардзӕн къӕвда. Дзауы районы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 12, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 17 градусы, ӕхсӕвы та 10, изӕры уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.